Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant ar y sil cyntaf Gwedi'r Ystwyll. Ar y sil hwn, canolbwyntiwn ar Bedydd Crist, a beth mae ei bedydd ef yn ei olygu i ni. Wedi edrych, wedi disgwyl trwy'r oesoedd bore cudd, am ddyfodiad y gwaredwr, gwrthrych mawr, proffwydol ffydd. Wedi edrych, wedi disgwyl trwy'r oesoedd bore cudd, am ddyfodiad y gwaredwr, gwrthrych mawr, proffwydol ffydd. Cafwyd efo'r diroedd canan anghyflawn der Gwasanaeth, gobaith cyrraedd mae fyddaiar a thrigolion y doedd ef. Cenwch gorau nefoedd, cenwch dadau roesef draw, cenwch chwibrofwyd i santaidd, cenwch seintiau ar bob llaw. Y mae'r arfaeth wedi esgor, mae'r Meseia'n gwisgo cnawd, mae etifedd yr addewid wedi dyfod i ni'n frawd. Aeth ag eiaf garw heibio, ciliodd holl gysgodau'r hwyr, heidiodd bellach bob amheuaeth, a'i bob dychryn heibio'n ddwyr. Y mae'r bachgen wedi eni, Duw ac ymerth natur dyn, heidda gael gwrogaeth calon, y ddanoliaeth yn gytun. Wele, y mae preswylfa Duw gyda dynion, bydd ef yn preswylio gyda hwy, byddant hwy yn bobloedd iddo ef. Garedigion yng Crist, yr ydym yn presenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrym iddo, trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwy'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i'w wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros ym ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd a gorau'n gwefusau, a'n genau a fynegad y foliant. Duw brosiau'n canorthwyo, arglwydd braserau'n camorf, gogoniant i'r tad
Dad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glon, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr arglwydd, Molianus fyddo enw'r arglwydd. Daw'r llys gyntaf o'r ail benod a 20 o lyfr Eseia, gan ddechrau yn yr adnod gyntaf. Dyma fy ngwas, yr wyf yn ei gynnal, fy etholedig, yr wyf yn ymhyfrydu ynddo.
Rhoddais fy ysbryd ynddo i gyhoeddi barn i'r cenhedloedd. Ni fydd yn gweiddi nac yn codi ei lais, na pheri ei glywed yn yr heol. Ni fydd yn dryllio corsen ysig, nac yn diffodd llun yn mygu. Bydd yn cyhoeddi barn gywir. Ni fydd yn diffodd, ac ni chaiff ei ddryllio, nes i ddosod barn ar y ddaear. Y mae'r ynysoedd yn disgwyl am ei gyfraith. Fel hyn y dywed Duw, yr arglwydd, ac reodd y nefoedd a'i theini allan, a luniodd y ddaear a'i chynnyrch, a roddodd anadl i'r bobl sydd arni, ac ysbryd i'r rhai sy'n rhodio'n ddi. My fi yw'r arglwydd. Gelwais di mewn cyfiawnder ac gafael yn dy law. Lluniais di a throi'n gyfamod pobl yn oleuni cenhedloedd. I agor llygaid y deillion, i arwain ceithion allan o'r carchar, a'r rhai sy'n byw mewn tywyllwch o'i cell. My fi yw'r arglwydd. Dyna fe enw. Ni roddaf yng ngogoniant i neb arall, na'm clod i ddelwau cerfiedig. Wele, y mae'r pethau cyntaf wedi digwydd. A mynegaf yn awr, bethau newydd. Cyn iddynt starddu, rwy'n ei hysbysu i chwi. Yma terfyn y llith gyntaf.
gyda'r darlleniad o ail lythyr Paul at yr Effesiaid. Ar un adeg, oeddech chi'n farw'n ysbrydol am eich bod chi wedi gwrthryfela a phechu yn erbyn Duw. Roeddech chi'n byw yr un fath â phawb arall yn dilyn ffordd y byd. Roeddech chi'n ufuddhau i Satan, tywysog teyrnas yr awyr, sydd y pŵer ysbrydol sydd ar waith y mywydau pawb sy'n anifydd i Dduw. Roedden ni gyd felly ar un adeg. Roedden ni'n byw i blesio'r hunan bechadurus a gwneud beth bynnag oedd ein ffansi. Dyna oedd ein natur ni, ac roedden ni fel pawb arall yn haeddu cael ein cosbi gan Dduw. Ond mae Duw mor anhygoel o drigarog. Mae wedi'n caru ni gymaint. Mae wedi rhoi bywyd i ni gyda'r Meseia. Ie, ni oedd yn farw'n ysbrydol am ein bod wedi gwrthryfela yn ei erbyn. Y ffaith fod Duw mor hael ydy'r unig reswm pam dyn ni wedi'n hachub. Cododd Duw ni yn ôl yn fyw gyda'r Meseia Iesu a'n gosod i deyrnasu gydag yn y byd nefol. Dyn ni wedi'n huno gydag Felly bydd haelioni Duw i weld yn glir yn y byd sydd i ddod. Does dim byd tebyg yn unman i'r caredigrwydd ddangosodd ato ni drwy beth wnaeth y Meseia Iesu. Haelioni Duw ydy'r unig peth sydd yn eich achub chwi wrth i chi credu. Dych chi wedi gwneud dim i heiddi'r peth. Anrheg Duw ydy e. Dych chi'n gallu gwneud dim i'w hennill, felly does dim lle i unrhyw un frolio. Duw sydd wedi gwneud ni beth ydyn ni. Mae wedi'n creu mewn perthynas â'r Meseia Iesu i ni wneud yr holl bethau da mae ei wedi'n trefnu ymlaen llaw i ni ei gwneud. Dyma ddiwedd y darlleniad. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a deiar, ac yn Iesu Crist einig fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gai trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac yma'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod aw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a fo gyda chwi, ac y dath ysbryd ithau, gweddiwn. Arglwydd drigar hawr ddim,
enw. Deled y dair nas, wneler dewallus, megis yn y nef, felly ar y ddaiar hefyd. Roi ni heddiw ein bara bainyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth, gwisg dy wain i dogion ag iawnder, a gnad y ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, a roiwch anghorwyr ddoethinem, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erthol, Dyw glanhaen calonau, ac adnodd ysbryd yn iawn o mewn. O llalluog ddiw ein tad nefol, a ddatgenaist yn medydd Crist ein harglwydd yn afon Iorddonen mae danwyl fab ydoedd ef. Caniatau ni, sydd wedi'n bedyddio iddo, a'i gyffes sy'n wastadol yn arglwydd ac iachawdwr, sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, byth yn un Duw yn oes oesoedd. O llalluog ddiw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn. Dyrwydd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boi ni, gan i fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhag ofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Goleu ein tywyllwch at olygwn i ti o arglwydd, ac o'th fawr drigaredd am ddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd yn os hon, trwy gariad deunig fab ein gwared o'r Iesu Grist. Amen. Parhawn i weddio dros yr eglwys a'r byd. O ddiw ein tad, bedyddiwyd dy fab ein harglwydd Iesu Grist yn nyfroedd yr Iorddonen gan Ioan, a'i eneinio ar ysbryd glân. Tywall dy fyddeiant arnom, a chyfnertha ni mewn sancteiddrwydd, dyroi ni ddŵr bywiol sy'n tarddu yn wastadol o ffynon iachawdwriaeth, fel yn harweinir ni gan Grist danwyl fab bydd bresenoldeb a chalonau pur. Gofynnwn hyn drwy Grist ein harglwydd. Amen. Wrth i ni ddwyn i gof bedydd Crist yn afon yr Iorddonen. Gadewch i ni ddwyn i gof ein bedydd ninnau, ar addewidion a wneithpwyd ar ein rhan. Diolchwn am ein rhan yn heili'r ffydd fel aelodau o'r eglwys, corff Crist yn y byd. Gweddiwn y byddwn yn ffyddlon yn ein galwedigaeth, a ddaeth i'n rhan trwy ein bedydd.
Oll alluog Dduw, diolchwn i ti am ein cymdeithas yn heili'r ffydd, gyda phawb a fydyddiwyd i thenw. Cadw ni yn ffyddlon i'n bedydd, a gwna ni felly yn barod ar gyfer y dydd hwnnw, pryd y perfeithir y greadigaeth gyfan yn dy fab, a'n gwaredwr Iesu Crist. Amen. Oll alluog Dduw, y mae dy ysbryd glân yn cynysgeiddi'r eglwys ag amrywiaeth cyfoethog o ddoniau. Caniatáu ni allu ei defnyddio i ddwynt ystiolaeth i Grist, trwy fywydau wedi'u hadeiladu ar ffydd a chariad. Gwna ni'n barod i fyw ei efengyl, yn eiddgar i wneud ei ewyllus, fel y gallwn rhannu gyda'r holl eglwys yn llawenydd y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. Yn yr un modd gweddiwn ros, anghenion cymleth ac ymrywiol ein byd. Gweddiwn yn arbennig heno dros Unol Daleithiau America, ac am drysglwyddiad esmwyth a heddychlon yr arlywyddiaeth. Gweddiwn hefyd dros rhannau o'r byd sydd yn ymgwdymu ag ymlendiad didrigaredd y coronafeirws a'i amrywiadau yn nifer o wledydd byd. Gweddiwn dros waith sefydliad iechyd y byd, wrth iddynt rannu gwybodaeth a chyngor ac yn ei hymdrechion i sicrhau bod y brechlynau yn cael eu dosbarthu'n deg. Oll alluog Dduw, ffynhonnell pob meddwl o wirionedd a hedd, ennyn ynghalon pob un wir gariad at heddwch, ac oth oethineb pur a heddychlon, arwain y rai sy'n ymgynghori dros cynhedloedd y byd, fel yr hyrwyddir dy deyrnas mewn tangnefedd, nes llenwi'r ddeiar a gwybodaeth o'th gariad, trwy Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. A dyma weddi o eiddo cymorth Cristnogol dros ein sefyllfa bresennol. Dduw tad yr holl genhedloedd, erfyniwn arnat mewn byd bregus, pan fo iechyd, bywoliaeth a hyd yn oed democratiaeth dan fygythiad. At gyfnertha ni ymestyn dwylo mewn brawdgarwch, a chynnig cysur a gobaith, trwy Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. Gyda'r cyfnod clo presennol sydd mewn grym, clywwn yn fwy am y straen a'r tensiynau, mae hyn yn peri mewn rhai cartrefi, a'r cynnydd sydd mewn trais ar yr eilwyd. Felly gweddiwn dros gartrefi a theuluoedd ein cenedl, enwedig dros dioddefwyr trais, a thros yr asiantaethau sy'n cynnig cymorth ymarferol. Dduw cyfiawnder a thangnefedd, gelwais ni fyw mewn perthynas o gydroddoldeb a pharch gyda'n gilydd, mwyn cefnogaeth cyfeillgarwch ac i adeiladu cymdeithas. Cydnabyddwn a thristwch ein gallu beri niwed i eraill, trwy ein hunanoldeb, cenfigen, dig ac ofn. Gwna ni'n effro i arwyddion trais yn y cartref, corfforol, seicolegol, emosiynol, rywiol, ariannol neu ysbrydol. Na ad i ni gau ein llygaid i'r niwed a chosir i gar a chymydog. Canwrthwya ni sefyll yn gadarn yn erbyn trais yn y cartref, ac felly adeiladu ein perthynas ag eraill ar seiliau cadarn parch, cariad a ffyniant ein gilydd, trwy dy fab ein gwaredwr, Iesu Grist. Amen. Parhawn i weddio dros waith ein hysbytau, a phawb sy'n gofalu am eraill boed hynny'n broffesiynol neu yn wirfoddol. Yng nghanol y pryderon, y straen a'r gofid, a berir gan Covid, gweddiwn am I Dduw gynnal a chyfnerthu pawb sy'n gweithio yn yr rheng blaen, a'i teuluoedd sydd yn ei cefnogi. Oll alluog Dduw, yr aeth dy fendigaid fab Iesu Grist o ddiamgylch,
gan wneud dy daioni ac i achau pob math o afiechyd a chlefyd ymhlith y bobl. Cynorthwya athfendydd bawb sy'n llafurio, i atal dioddefaint ac i hyrwyddo bwriad dy gariad, trwy Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. Y fori mae'r eglwys yn cofio'r hen ficer Rhys Pritchard, a dyma addasiad o'i waith, gweddi ar gyfer derfyn dydd. Ein hanwyl dad a'n carcus ceidwad, rhwnnwyd nos a dydd yn ein gwyliad, bendigedig a fod enw, nos a dydd, amdan ein cadw. Ti a'n cedwais trag pob tramgwydd, cywilydd colled anffawd aflwydd, nychdod niwed ac ym hynny, rydym o'n calon dy glodfori. Bendigedig yn dragywydd a fo'n ceidwad a'n dyrchafydd, rhwng sy'n darpar cymaint rosom, ddydd a nos, ple bynna'r awn. Amen. A dywedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Trwy ras yr ydych wedi eich achub, rhan o'r 5 adnod o'r ail bennod o epistol Paul at yr Effesiaid. Gras. Mae gras yn air hynod o bwysig yn ein ffydd Gristnogol. Yn wir, mae'n air canolog i'n ffydd. Beth mae'r gair gras yn ei olygu i chi tybed? Mae'n bwysig ein bod yn dod i gyd-ddealltwriaeth o ystyr y gair hwn, oherwydd ni allwn ddeall Duw na chwaith beth a wnaeth Crist drosom ni ar y groes, na chwaith ail bennod epistol Paul at yr Effesiaid, heb i ni gael gafael go lew ar y gair gras yma. Trwy ras yr ydych wedi eich achub. Dyma wir yw sylfaen ein ffydd. Felly da i ni dreulio chydig o amser yn meddwl am y gair gras. Un ffordd o feddwl am y gair gras yw meddwl am rhodd. Felly, pan dyn ni'n sôn am ras Duw, fe allwn ni feddwl am rodd Duw, neu anreg Duw. Duw yn rhoi ni o'i gariad, ac fe welwn ni y rhodd, y gras hwn yn Iesu Grist. Ond fel y gwyddom, mae gwahanol fathau o roddion. Mae rai roddion dyn ni'n disgwyl ei derbyn, cymerwch Nadolig neu penblwydd. Mae'n cyfnod derbyn rhoddion. Ac i ryw raddau, os nad ydym yn derbyn anrheg gan rhyw rai dyn ni'n disgwyl ei derbyn ganddynt, fe deimlwn ychydig yn siomedig efallai. Wrth gwrs, dydy hi ddim yn ddiwedd y byd. Efallai bod y ffrind neu'r perthynas wedi anghofio, neu efallai bod amgylchiadau wedi mynd yn drech na nhw. Popeth yn iawn. Ond, gweithaf yr adnod o'r Beibl dyn ni gyd yn gyfarwydd â hi,
dedwyddach i'w rhoi na derbyn, eto mae'n neis derbyn ar y degau hefyd. Ond mae peryg arall gyda'r rhoddion dyn ni'n disgwyl ei derbyn, a hynny yw ein siom ar y degau o gweld cynnwys yr anrheg. Dwi'n cofio un flwyddyn a minnau yn farddegau yn agor cardiau penblwydd, a dyma fi'n agor un a darnau arian wedi ei selotipio tu fewn iddo. Doeddwn ni ddim hyd yn oed wedi darllen i weld pwy oedd wedi rhoi y cerdyn a'r rhodd, ac felly doeddwn ni ddim wedi sylweddoli bod y rhoddwr yn yr ystafell. Ac ar goedd, a sa'n siŵr hyd heddiw pam ddwedes i beth a ddwedes i, ond dwi'n dyfaru hyd heddiw. Wel, dyna stingy. Dyma mam yn rhoi pwn bach i mi a dweud bydda'n distaw, ond roedd yn rhy hwyr. Roedd y rhoddwr wedi clywed, a doedd hi ddim wrth reswm yn hapus. A dyma mam gi'n dweud, beth sy'n bod at i crwt? Cofia, nid ti yw'r unig wyr sydd gen i, mae 12 ohonoch chi. Bydde'n ddiolchgar am beth ti'n cael. Roedd yn bregaeth heiddiannol ac yn wers werthfawr i mi. Unwaith mae dyn yn llefaru ei eiriau, does dim modd ei cymryd yn ôl. Dyn ni ddim bob tro yn gwerthfawrogi'r rhoddion dyn ni'n ei derbyn. Ond nid anrheg neu rhodd dyn ni'n disgwyl, neu meddwl yr ydym yn heiddi, yw gras Duw, dim o gwbl. Nid yw gras Duw yn debyg i anrheg penblwydd, na Nadolig, anrheg yr ydym yn ei disgwyl. Weithiau, meddyliwn ni am rodd fel rhywbeth sydd angen i ni dalu yn ôl. Felly, os mae rhywun yn rhoi anrheg i ni, yna i esmwytho cydwybod a chadw'r perthynas, meddyliwn, mae'n well i mi roi anrheg yn ôl. Mae'n droi mewn i ddyletswydd o gwrteisi, a does dim byd yn bod â hynny o beth, ond wrth gwrs ar y degau, fe welwn ni agwedd arall o'r meddylfryd hyn, o wneud ffafr a rhywun arall talu'r cymwynas yn ôl. Mae hwn a hwn wedi bod yn garedig iawn i mi, felly byddaf yn garedig yn ôl iddo. Neu mae hon a hon wedi gwneud ffafr am mi, felly gwna finnau yr un modd iddi hi. Tra bo chi yn dda i fi, fe fyddaf yn dda yn ôl atoch chi. Digon teg, a does dim byd yn bod â hynny chwaith. Mae rhywbeth yn hynod o deg yn hynny o beth. Ond wrth ni feddwl am y sefyllfa, am natur y rhodd hon, fe welwn ni fod y rhoddion neu'r caredigrwydd rhwng y ddau yn dibynnu'n llwyr ar y ddwy ochr yn cadw at yr un cytundeb a'r un dealltwriaeth a'i gilydd. Ond nid dyna'r fath o rhodd anrheg yr ydym yn sôn amdani wrth ni sôn am ras Duw chwaith. Ond eto, mae rhywbeth sydd ynom sy'n fynych yn meddwl am ein perthynas â Duw yn y termau hyn, ac mae peryg ni syrthio i'r fagl o feddwl y mwyaf ffyddlon yr ydw i fi Dduw, y mwyaf i gyd y bydd Duw yn fy mendithio. Duw yn talu'r cymwynas yn ôl fel petai. Ond dim dyna yw natur ein perthynas â Duw. Mae rhai sy'n gweld eu perthynas â Duw yn hermau cytundeb, sy'n disgwyl bod Duw yn mynd i'w bendithio a chyfoeth, a llwyddiant, neu fywyd dedwydd, di-drafferth, heb unrhyw anhawster oherwydd ei ffyddlondeb, yn cael ei siomi'n arw, pan ddaw cyfnodau o aflwydd neu fethiant, neu anawsterau i'w cyfarfod ar hyd taith bywyd. Roedd hwn iddyn nhw ddim yn rhan o'r cytundeb. Dwi wedi bod yn ffyddlon ac yn weithgar, dwi'n heiddi cael fy nhrin yn well, meddent yn ei siom, a bant yn nhw, am iddynt gamddeall natur gras Duw a'i perthynas ag ef. Ac eto, y rhoddion dyn ni'n gwerthfawrogi'r mwyaf yw'r rhoddion hynny sy'n dod i'n rhan yn gyfan anisgwyl a heb reswm penodol. Y rhoddion anisgwyl a ddaw o bryd i'w gilydd sy'n llonni'r galon, sy'n dod fel surprise ac sy'n gadael i ni feddwl wrth ein hunain, wel beth dwi wedi wneud i heiddi hwn? Pam fydde rhywun wedi rhoi hwn i mi? Dydy e ddim yn benblwydd arnaf, nac yn Nadolig, a dydw i ddim wedi gwneud unrhyw beth sy'n teilyngu derbyn rhodd. Pan feddyliwn ni am y rhoddion hyn, yna,
yr ydym yn weddol agos at ddeall natur gras Duw. Oherwydd, pan yr ydym yn sôn am ras Duw, yr ydym yn sôn am ei rodd ohono ei hun i ni. Rhodd sydd yn cael ei rhoi, nid oherwydd ein bod yn ei disgwyl, na chwaith am ein bod yn ei heiddi, nac am ein bod wedi gwneud rhywbeth i'w theilyngu. Mae'n rhodd sydd ei hangen arnom, nad ydym bob tro yn gweld ei hangen arnom yn ein byw beunyddiol. Mae'n rhodd sydd wedi'w rhoi ni fel unigolion, ond hefyd i'r ddynoliaeth gyfan. Rhodd rhad Duw i ni yw gras, ac mae Duw yn ei rhoi oherwydd natur ei gariad. Natur cariad yw rhoi ohono ei hun, enwedig pan mae'n gweld y ddynoliaeth yn straffaglu. Beth yw gras Duw, ond llaw Duw yn estyn i gymryd gafael yn ein llaw ni, a'n tynnu ni i'r lan. Mae'r hen ficer yn un o'i benillion yn crynhoi hyn i ni. Pan na allai dynion, na saint nac yngylion, na dim deiarolion mewn deiar na dŵr, ein cymorth na'n helpu, fe helodd Duw'n prynu, ei unig fab Iesu'n iachawdwr. Iesu Crist yw'r rhodd rhad Duw tuag atom ni, mwyn, fel dywed Paul yn ei epistol at yr Effesiaid, mwyn dangos yn yr oesoedd sy'n dod, gyfoeth difesur ei ras trwy ei diriondeb i ni yng Nghrist Iesu. Daeth Iesu yn waredwr i'r byd, nid oherwydd ein bod yn heiddi cael ein hachub, na chwaith wedi gwneud unrhyw beth oedd yn teilyngu ein bod yn cael ein hachub yn wir i'r gwrthwyneb wrth rhyfela fi hanes ddynoliaeth yn erbyn cariad Duw erioed. Fe welwn hyn yn yr Hen Testament, fe'n gwelwn ni hyn yn hanes, hyd at heddiw, dyn yn ceisio gorseddu ei hun yn ddiw, gan feddwl ei fod yn uwch na'r gyfraith yn unben ar bawb arall. Ond eto yn Iesu, fe welwn ni gariad Duw, ei rodd ohono'i hun i ni, mwyn ein dwyn yn ôl, un tad nefol. Nid ein gweithredoedd, meddai Paul, all ein hachub ni, mor dda yw ein gweithredoedd o bryd i'w gilydd. Nid ein llwyddiannau all ein hachub, na chwaith y bobl dyn ni'n ei hadnabod. Trwy ras yr ydych wedi eich achub, trwy ffydd, meddai Paul wrthym. Derbyn yr rhodd rhad yw ernes ein ffydd. Mae Duw yng Nghrist wedi gwneud y gwaith i gyd drosom. Ein hymateb ni yw i ymddiried yn y rhodd, ymddiried yng nghariad Duw, ymddiried yn y bywyd newydd a ddaeth i'n rhan trwy farwolaeth ac atgyfodiad Iesu Crist. Heddiw, yr ydym yn cofio Bedydd Crist, yn ei fedydd yn afon yr Iorddonen. Fe welwn ni Iesu yn sefyll gyda'r tyrfaoedd o bechaduriaid a ddaeth at Iwan i dderbyn Bedydd edifeirwch pechodau. Iesu, ydi bechod, yn sefyll ymhlith y pechadurus mwyn uniaethu a'r pechadurus. Gyda'r tyrfaoedd, aeth i mewn i'r afon, a'i fedyddio, mwyn iddo ac yntau'n uniaethu a gwneud ei hun yn rhan o hil adda ac amweddus, gymryd y natur ddynol a'i groeshoelio i'r groes, gyda'i chwantau, a'i ddymuniadau cnawdol, a'i bechod, a'i elyniaeth i Dduw, mwyn i ni, trwyddo ef, farw i bechod a chael ein geni drachefn. Dyma yw maint rhodd Duw i ni. Rhodd heb ei heiddi, rhodd anisgwyl, rhodd nad oeddem wedi gofyn amdani, ond eto mae'n rhodd sydd angen arnom ni. Y rhodd sy'n dangos i bobl o bob oes fod cariad Duw ar waith yn ein byd, fod cariad Duw a bywyd Crist ar waith ynom ni. Trwy ras yr ydym wedi'n hachub, boed i ni ddal gafael yn y rhodd, a ddaeth hi'n rhan trwy ein bedydd ninnau, rhodd Duw,
i'r holl fyd. Iesu Grist, ein harglwydd ni. Amen. Tang nefedd Duw, yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadwa'ch colonnau eich meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw a'i fab Iesu Grist ein harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.